टॅक्नोलॉजी फुडें आयली जाल्यार एक भंय आसताच, पूण ताज्या खातीर जेन्ना world is driving, there are solutions आनी ताज्या खातीर skilling, reskilling, upskilling becomes one dominant part. Technology बरोबर हांव रावचो ना आनी आपलो जॉब वतलो, त्या मनशाक हांव कांयच करूंक शकना. पूण टॅक्नोलॉजी बरोबर जातलो आनी ताजें हांव अपस्किलींग आनी रिस्किलींग करून घेतलो, ताका definitely he will find a space and he will find a space with a good emolument, म्हणजे ताका पगार सुद्दां बरो मेळटलो जो पयलीं ताका पगार मेळटलो. सो ताजे खातीर एआय जे आज तांचे जातले developer group, they will talk about it, they will find solutions about it. तुका ते जे मनान आसा, तशेंच आमकांय ते मनान आसा as a challenge, and we have always taken these challenges. आमकां गोंया we have very limitations in terms of this part of the subject you आतां रेज केला. The bigger states may have bigger challenges, but we always have a solution with the options of skilling, reskilling. You upgrade your skills, you have an option to find an opportunity much better than what you have and scale up to the next level. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.